Dehors, de Jacques Prévert. Un enfant marche en rêvant, son rêve le poursuit en souriant. Pas un rêve de plus tard, quand je serai grand, non. Un rêve de tout de suite, marrant, proche et vivant. Et l'enfant glisse et tombe, et son rêve se brise. Et l'enfant s'éloigne en boitant, laissant sur le trottoir une petite flaque de sang. Arrive alors le vieux colonial, que tout le monde encore appelle le commandant. Figé devant la flaque, il vitupère ostensiblement. Oh, sang, sang d'enfant, sang perdu, et inutilement répondu. Tu ne devrais couler qu'à ton heure, et pour le salut de l'Empire. Mais son sang à lui se fâche, son sang aigri, délavé, desséché, blanchi sous le harnais, et, passant réglementairement par la voie hiérarchique, artérielle, sclérosée et tricolorisée, lui donne un mauvais goût avant de s'abîmer, définitivement. La terre tourne brutalement, et le rebord du trottoir, où s'étale encore la petite flaque de sang, arrive exactement à la hauteur de la tête du commandant. Un monsieur qui, sans aucun doute, est quelqu'un, survient bientôt avec quelques plaques de verre et à son tour se penche sur le trottoir, mais très délicatement. Un peu plus tard, devant un public de choix, il démontre amphithéâtralement l'éternelle beauté de la race qui permet à un vieux militaire âgé de 69 ans de rendre son âme en Dieu, en ne versant en fin de compte qu'un peu de sang, en tout semblable et ceci démontré scientifiquement à celui d'un petit enfant. Alors, dans un inoubliable et chaleureux élan de légitime fierté congratulatoire, tout le monde ému, souriant, pleurant, s'embrassant, s'applaudissant, se dresse debout comme un seul homme en entonnant « Allons enfants ». Et comme un seul homme, lui aussi, un homme seul, est resté assis. Un garçon de laboratoire venu là par désœuvrement, il est immédiatement et unanimement montré du doigt et foudroyé du regard. « Excusez-moi, je somnolais. La guerre, moi, je trouve cela d'un ennui mortel. Alors vous comprenez, mais ne vous gênez pas, poursuivez vos débats. Allez, allez, allez enfants, marchez, marchez. Qu'un sang impur abreuve vos sillons et que vos trompettes de Jéricho par la même et grande occasion renversent la muraille du son. Enfin, pardonnez-moi d'avoir oublié innocemment vos grandes effusions de sang. Et comme il est jeté dehors ignominieusement, dehors, la guerre et la mort ont beau se rappeler à son meilleur souvenir, dehors. Et déjà, comme tous les jours, il court à son rendez-vous d'amour. Pour lui, le sang, c'est toujours la vie, l'amant, le cœur de la vie. Aussi vrai qu'il y a une barrique de vin rouge dans l'arrière-boutique de la Lune, aussi vrai qu'il y a une carafe d'eau fraîche à la terrasse du Soleil, aussi vrai qu'il y a une fanfare de poissons dans chaque vague de la mer, aussi vrai que la fille inquiète est debout devant le calendrier, attend sans rien dire le sang qui se fait prier.